May nangata sinasagrapta biag sinandagat yan kamandana kanaki man sindamo biagit anando itaw baw noe ari ko asungaik ibaga dan mo di ay kanta para ensika amok makayam sa adam lang maila nem lang na kanayan wada akmang tartarabay ensika di patenga biyak ko sinandaga nasakit man ay aklunen ay enggay ay dinumteng man biyak ka etestem lingling amet saken pasensya am kuman ta mag-aak ay manpunas kumandasa enggay et nawaya ka et mananap ka nasalunat ay mga yuwan ensika siya di patenga biyak ko sinandaga nasakit man ay aklunen ay enggay ay dinumteng man biyak ka etestem lingling lingamet saken tanay ekman pakada tanay siya di patenga biyak ko sinan